Gumi Bali itu tenget. Makanya kenapa Bandara Ngurah Rai jangan ditubang. Apa ngerenang? Ngisi dang kéweh. Apa nganginang Karangasem takut diculik. Apa ngaomang ke Jembrana takut dicekik. Apa ngajenang takut digigit, ngelodang takut ditanjung. Cicingé laharé teka. Cicing, bisa lahar dadi cicing tuh. Wah, dia lahar, dokter bisa dadi cicing, cicing. Ngawak ngomong. Eh, bisa gancang ada umah. Bukannya masuk tamat dadi dokter, mara mula, "Wah, cicing ini dokter," jadi. Ngomong. Yén cang besik bang pesen ajak dokteré. Oke. Do sengap basang ci bo ngedénang kéné asam lambung ci bo parah nih. Do makan makanan yang mengandung kolesterol tinggi. Contohnya, bé céléng megoreng sing dadi. Ada ya? Sing dadi, monang malu yén bé goreng. Lolor, bung. Bung, rai menék lembu tuh. Salam baru. Si memakilu beli mengantusan. Luung cara mulah kuluk pada hehehe. Tinggal. Sengap jelema Buddha. Bang Buddha yang penting ada ajak Buddha. Wih, wih, wih. Suksma. Luar biasa, suksma para penonton sareng sami ring Pesta Kesenian Bali dané sané dahat kusumayang titiang. Yén bo kéné apresiasi budayané ajak makejang idang pakedék pakenyum lén gumi Bali ning sap kén macet di Bajra tuh. Jalan jebol, banjir di mana-mana, jalan anjlok, semen murah, tapi hari ini kita bisa berbagi senyum bersama untuk tetap eksis dengan seni dan budaya Bali. Woi. Bungut ciné nutur sini. Lambe. Adi lambe dia. Bungut tuh kasar. Mangku bungut-bungutan ci. Bungut ci. Oh, sing tadi orang bungut. Do. Cang matakon kén ci. Apa takonang? Ida Betara Brahma dija malinggih? Di bungut paoné. Oh, dadi orang bungut. Omong ci. Melestarikan seni aéng tutur ci dini. Mun sing iraga melestarikan seni, nyén ajak melestarikan seni? Cang sing masalah nak ngelestariang seni. Mun ané masalah ci? Ci bas liu ngorta jumah ci né kan sing ada milih ci. Mai ci ngaba satua. Bukan sing ada milih, kuang itu maksudnya. Dini, nak iraga nyatua, makanya bang iraga media untuk bisa berkreativitas, untuk berseni budaya. Benar. Sampaikanlah informasi sesuai dengan kemampuan kita. Pemirsalah yang memilih dan memilah mana yang pantas dan layak untuk diikuti. Biar sing satuang ini mai kamu sing bondres kolok tadi ini. Sing ja masalah bondres kolok, yén iraga tuh ngomong singkat, padat, dan efisien. Contohnya gini. Model. Di sini kosong, di sana kosong. Di sini kosong, di sana kosong. Meli senter misi Super Busa. Wih. Bukan saya berkata bohong, ring Art Center memang luar biasa. Sing ada juga. Di sana kosong, di sana kosong. Betul. Karena memang tidak ada pementasan. Kemarin nyata hidup itu di sana kosong, di sini kosong. Meli senter, meli Super Busa. Apa hubungan senter jak Super Busa? Pantun nadane gauk cang bungut sih. Yen pantun sih gitu gendingane. Pantun tuh nak misi syair, misi arti nak gitu. Betul pantun. Bagian dari seni. Bener. Ci mapantun, cang mapantun, sing patuh, tidak ada dinamika. Tunjukkanlah kemampuan Anda, tunjukkanlah kemampuan saya. Itulah dinamika seni yang ada di Bali. Manut Desa Kalapatra. Oh, Desa Kalapatra. Oh, Desa Kalapatra. Dadi ini cuma ngomong Desa Kalapatra. Desan sini apane luung nih? Ci uli ja. Cang uli Buleleng. Cang Tabanan. Oi. Sing lah bisa nganyudang jalan. Hah? Lah, ci gumi gitu. Apa tuh nganyudang jalan? Oh, jebol itu. Kleneng bisa ngae macet. Adi kleneng ngae macet. Bajro. Sing lah tuh. Eh, cang matakon kén ci. Ci ngelah gumi mabesikan. Apa? Bungkulan. Buleleng tuh. Saja no. Bener. Luung mula. Ci ngelah gumi ngidang keluar seketika. Apa tuh? Dadakan. Cing. Ini jalan orang itu gunang tuh. Ini liak itu gunang mainnya. Wayang tuh, wayang. Ada sirkulasi liak yang kene. Bener. Iya, ci gumi siapa lah, Bin? Ngelah magenep, ci ngelah gumi ngidang negor. Apa? Kit, kit. Omong, ci. Oh, tongos nak ngulungang truk liu tuh. Adi ngulungang truk liu, kayak gitu. Sing bani nak kamu sopirnya ndak tak, "Mas, takut saya digigit, Mas." Gumi Bali itu tenget. Makanya kenapa Bandara Ngurah Rai jangan di Tuban? Apa ngerenang? Ngisi dang kewa. Apa nganginang Karangasem takut diculik. Apa ngaohang ke Jembrana takut dicekik. Apa ngajenang takut digigit, ngelodang takut ditanjung. Makanya tenget gumi Bali ini. Tenget gumi Bali. Cang lah gumi Tabanan tuh. Ci gumi Buleleng, Tabanan dak Buleleng. Ngelah gumi. Bener. Apa ada di gumin sini, di gumin sana masih ada. Danu cang lah. Danu cang lah masih. Cang lah danu. Cang lah danu Tamblingan. Cang lah danu yang paling berat di gumi ini. Apa? Beratan. Banyak masalah danu sini berarti. Banyak, ibi panakan, ponakan cange kelem itu kan masalah tuh. Artinya keberatan danu. Gunung cang paling liu lah. Gunung apa? Gunung Batu Kawu. Cang lah masih gunung. Gunung Sanghyang. Bedawang. Puncak Adeng, Puncak Kedaton, Puncak Bun. Siapa nah? Cang lah masih gunung. Gunung apa? Gunung Batu Karu. Cang lah tuh. Ci jelema lenga nih, oh, menurut astronomi mula wilayah Tabanan, tetapi menurut Raja Purana mengatakan seperempat bagian daripada Gunung Batu Karu itu adalah milik Singaraja. Oh, berarti ci ngidih aja cang gunung itu. Gunung sini ngekos ya, cang ini kan, ci. Gunung seperempat ngekos tuh ngomong, ci. Oh, gunung saya ngekos. Oh. Oh, iya. Sudah bukti nyata. Ben mani makeplok lahare. Pasti ke Buleleng atenge tuh gumin cange uruga dani ci orang Pak Lahar apa. Tapi sing bani lahare ke Buleleng. Adi sing bani? Sing dihormati, tidak punya nilai lahar di Buleleng, lahar di cicing tuh. Yen cuma ada, oh, baru lahar liak, lahar teko. Ya di Buleleng, ih, cicingnya lahare teko. Cicing, bisa lahar dari cicing tuh. Wah, dia aja lahar, dokter bisa dari cicing sih kayaknya. Ngawak ngomong. Eh, bisa gancang ada umah. Bukannya masuk tamat dari dokter, mara mula, "Beuh, cicing ini dokter," jadi. Ngomong sih. Tapi ulu luung bahasa Buleleng sini. Adi gitu. Anggo di seluruh dunia sampai Malaysia nganggo. Adi tawang. Di Malaysia mah balik film Upin Ipin gitu. Inggih. Kemana? Kemana? Tak tahu lah awak. Kita kayang panak cange milu. Inggih. Bapa, bapa, kal kija, kal kija. Amenang kaja ada raksasa mengkilan putih punya nangka. Ada raksasa mapisaga ngamah sambal sera. Bakal cang ngelah misan megawe di Malaysia. Bener. Uli Buleleng. Oh. Megawe di Malaysia. Begitu? Wih, kena kasus di Malaysia. Ada nawang sini. Perkosaan aja timpalnya. Kéngkén né. Cang telepon sing nawang ya mau demen merok mini, koné nak budaya raga sing kéto ya merok mini tiba-tiba ditu. Orang beli telepon tulungin cang jep cang perkosa beli. Dija né. Bi cang nu di Malaysia beli bi timpalé ajak tidur bareng beli biasa cang mencari jep perkosa. Adi cang telepon polisi né telepon lagi. Au, polisi telepon. Kéngkén carané ngomong, patuang deh nak bahasa Malaysia jak patu bahasa Buleleng mirip kayak gitu. Oh, nak ganti ke kantor gitu. Polisi ya. Bener. Begitu, Pak polisi tulungin saya. Kenapa? Kenapa gitu polisi? Begitu. Saya diperkosa gitu. Di mana? Di mana? Apa di mana pelalu ini gitu. Mana di mana tuh bahasa Maksudnya di mana tuh? Di mana? Di mana? Di mana? Lalu lah, makanya kalau salah kita berkomunikasi bisa beda akibatnya, makanya sih sekena aja. Mula gitu, lain bubuk, lain lubuk, lain belalang, lain ladang, lain ikannya, nak mula biasa gitu. Di lain ladang, lain ikannya, ladang, tapi bisa ikan. Cing jelema lengeh, sini pidana ladang, udah hujan, tadi kolamnya misi ikan gitu. Mancangnya jalan bisa di kolam. Jalan apa di kolam? Bukannya belabar cang nyalonarang kéné rang. Oh, mai mai liak kata jam keluar rang ngoyong liaké kebanjiran. Onyong lekas tadi sepeda motor kamu sing tidak lewat. Yén gitu berarti gumin sini biyen berubah dari Malaysia. Apa? Kuala Lumpur. Lumpur kan makacakan. Tapi coba ci berpikir jak gumin cangé bahagia ci jak gumin cangé. Apanya bahagia? Yén sing ada gumin cangé di donon sing ngidang transportasi lewat cara jadi di Buleleng tuh. Bener. Di umah cini nak di semen, melester semen di umah di Bangli guni, di jalané melewang bang semen. Dan itu diperkirakan tawang ci. Oke. Kejadian langka. Adi gitu. Dia nalih uli di pejalan mobil itu asalnya sopirnya kena serangan jantung. Adi tawang ci dia. Yén truk rem blong biasanya jalan itu kan nak ini jalannya. Sing nancep. Mula gitu. Ini jalannya kan. Berarti kan berani ngidang apa ke samping. Tadi sing ngidang. Tadi bisa bulus dan bisa sing ngebel, bisa kan tin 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 tin, dalam blong tuh. Oh. Itu bakal diperkirakan sopirnya kena serangan jantung. Bener. Oh, terus jangan hati-hati. Nak mula gitu ngap. Jadi nak bumi Bali nih 5 bulan ke depannya akan ada tanda-tanda nih, ci harus ngerti. Serius? Menurut ramalan Jero Jepang di TikTok mengatakan 5 bulan ke depan bumi Bali akan gelap pada malam hari. Siap, siap, Ci. Ci. Itu semacam ramalan sini, kéngkén sini. Cicak Jero Jepang gugul, cicang lablab Jepang tiap hari sing sombong. Itu ngena di TikTok, kéngkén. Ngorin Jero Jepang, kok macamnya mau kelablab cang jukut nasi. Sing adi cek lablab, nah, tetengen. Itu lah, ramalan akan gelap di malam hari. Baru ada berita masih. Kéngkén. Di berita Cirebon ini hujan. Oh. Tiba-tiba hujan. Bener. Kok ini nak ini, bisa tawang cuaca jadi tiba-tiba hujan, tiba-tiba panas. Mula gitu. Cek, dia percaya jak balian. Eh, ci jelema bodoh, iraga di Bali nak mula harus percaya kan balian. Ané paling sakti tawang jani. Nyén. BMKG. Adi gitu. Badan Meteorologi dan Geofisika, itu balian paling sakti, jamoné akan perputaran angin akan begini, sehingga akan cuaca akan begini. Ini akan terjadi curah hujan yang sangat tinggi. Mula gitu. Usan cang man WA uling BMKG. Apa orang? 15 menit ke depan, bener, air laut Pantai Sanur akan menjadi asin. Adanan sing ngomong sebenarnya bahwa air laut mula asin, adanan asin. Benar. Cang aja kau ngorca dada-dada. Ci pas lebihan munyi, ci. Lu tadi cang orang ci lebihan munyi, ci. Au, kakian cang aja lakuna. Hi, barengan cang ngurus. Tuh ajak ke yuk. Adi gitu. Iya, udah di watangan jani. Ya, dua. Sing gitu, tuni nak bekancingin cang pintu, jumah, maroket cang dini, bepelan dini malunan. Tuh aja ke ngoto, mungkin jadi calonarang Gases nih, Gases Bali akan menampilkan pementasan calonarang di Pesta Kesenian Bali. Oh, betul. Bangké ini pang sing nak cenik anggon bangké, itu namanya tidak bisa memelihara anak kecil. Jani pangané seken, kaki anggon bangké, kan tinggal menunggu mati kan, kondén mati mau bo tanah tuh. Makanya mani ya mati kaki, mani mati. Oh. Dot. Yén seken mati bén mani. Yén né mati, dot tanem. Mang kéngkénang. Langsung abenang karena bapan cangé 2016 mati tanem cang kayang jani sing mentik-mentik. Eh, iya nak taneman tuh hidup tanem melengah baru mentik. Begitu nih tanem hidup-hidup. Gamelang, gamelang, gamelang. Nyak metanem. Nyak metanem. Eh, apa duduk situ? Bunga merak. Oh, miskin hidup situ. Tapak kaki. Sekali Krishna. Ponakanku. Dap dabang kaki, dap dabang. Galah. Oh. Terus sing gamelan anak tua aran tu. Men gamelan apa? Tu gamelan anak kesedra tu. Gamelan kesedra. Yén bang Cina gamelan kesedra. Begitu memunyi ngajak anak tua. Teromong ci bangko kan. Mat san mirip ci nenot genang kaki eh. Melah ibu memunyi ngajak anak tua nah awak pergi nontik maro ipi. Bener. Konen lekad ci ngajak mémén ci kelemone pada di pergina. Heh, mémén ci kaki ngemitre nang bidan. Bodong ki ngemitre mémén. Ajan. Tapi ki orina berangkat. Yo. Mémén jangan mati. Mun milu mah. Soal itu mitrain mah. Ada. Dek itu ci memunyi ngajak anak tua. Bong mati, boman mati, urin mulih ngajak Sang Suratmo. Adi gitu. Woi, woi, boman kaki mati, wo. Menek kaki majalan, menek ko angkul-angkul eh. Bener. Jak dua nak takonang kaki. Oh. Woi, ki apa leh mai ketua kaki. Begitu. Mati ketua kaki. Mulih alu mu mulih. Suargaan mau rehab. Yoi. Titi uga lagi le kelubah eh. Dadi apa? Jalan tol. Kayang to suargan sementara cutup ngulu. Adi gitu. Karena sing ngidang nang ngaba lembu ke suargan karena gung to rai ngaba lembu. Beli sing ngidang sih. Supama kayo. Soalnya jemput jek dulu to rai menek lembu bisa nyemput. Ini apa pengalikan bumi adanya apa tawang sih? Lembu cuma kaki siaran mau nyemput nang sih. Kayangannya kalau sulang cang asal tampil di PKD juga bade yang mau nyemput. Pantai luar bade ngigel. Loh, ci orang yang berpendidikan dan intelek tuh ketuangan aja nyemput penyanyi nganggo bade. Bener, jadi belembu tuh apa masalah sih? Jadi lembu kayangannya bisa menek-menek kang biar. Begitu. Oh. Cina nyoba. Nyoba apa? Lembu tuh. Bade. Apapun itu kita harus tetap mengapresiasi. Betul. Yén suba nyak nyalanang ané madan seni budaya Bali tetap harus diapresiasi. Makanya nak saya ngorang Bali ini apa yang menjadi daya tarik terakhir di Bali? Apa? Sing Julian Gedung. Apa? Sing Julian Pasih. Apa? Sing Julian Gunung. Apa? Liu nak ngelah pasih, liu nak ngelah gunung, liu nak ngelah hotel hebat, tapi seni budaya Bali, taksu, adat, tradisi yang menjadi warisan, yang menjadi ciri khas raga. Iya nilang tentu mau harapan raga dari daerah pariwisata. Betul, salah satunya adalah etika dalam berbahasa. Makanya cara ci ngomong jak kaki sing dadi kita merenak pesu goren ci mati. Aja. Yén nyapa nak lingsir harus santai. Mau tahu apa sing nih? Wow, masuk kan ci degeh-degeh ngomong ci sing bisa. Nah, masuk cang beten, masuk sini lantai dua tuh. Ajak je ngomong ci, kemik dia weh. Tuh. Ini kabarnya ki sehat. Monian ya. Kelo sing dadi dukung. Mau kelo dadi jelema. Masuk ci tegeh-tegeh, mau pete sing bisa. Pinggir. Petakon jelema tuh. Nawang sing sor singgih. Sor singgih nyandang plajin pang sing mengulah pesu. Yén ajak ngoto, wah, situ ni midantu manemu, midantu wasitu. Ulian raos raga nemu ané madan sengkala, ulian raos nemu ané madan rahayu. Bener. Oh, gitu, nah, ini nah carane. Engken. Kaki ini kan suba agak wayah umure. Begitu maksudnya pang sing pejalané, pang sing lambat di jalané. Kan biasanya lewat di Penatih saya bawa motor adéng-adéng ini agak mengganggu lalu lintasnya. Do di Penatih do menang kelod lakuné. Hah? Kajo lakun di Ceko Maria tuun. Itu lebih cepet kok pejalané. Pang sing besadéng-adéng ya. Wah, sistem nemu Laksmi bungut sih. Yang urip pang lebih cepet satu hari bo nyidang kok tembus itu di Sorga Nirwana Resort. Sorga Nirwana Resort. Ah, bén mani ada kija. Sing ada kija. Mulih ka Penatih nah. Kemudian. Klepot anu bungut téh. Tenang sih. Metakon ki kéngkén seger. Ayo, gitu bener. Yo, basa hormat. Benong aja nak tua, men sing ada nak tua, ada sing jelema cai. Sing ada cai. Ci napak teng gumi suba luung cara jani, eh. Bener. Lega seluk sik. Alah, alah, alah. Gigi sang nak nitik. Lega seluk sing jelemané. Beh, kaki mati. Belanda teka mai jelemané, Wawan. Taén sing ortané kéto-kéto. Oh, kaki ngelawan Belanda tu. Jepang, kudang Jepang, babas segi ulin pidan. Jepang ané menjajah iraga tu. Eh, dah ungah Jepang. Jepang apa ni? Ungkul-ungkul genténgé. Jepang jukut arané tu. Apa Jepang? Men sing tu abas tetak kenasan tas. Tu mara, tu mara Jepang tu bapan cangé tu. Engkén. Gunung Pantigang. Oi, bungut ci kebo aja, gunung apa Pantigang? Oh, meceki bisanya gunung liwat pin Pantigang gitu. Sedang sing gugu ci. Iya aja ke ngorta, iya aja ke ngorta, lemah stres, nih sing ada nak milih, bukan cuma. Segar, segar amun. Iya, mau ada nak milih. Ci, bo. Bungut ci ngomong melah. Ada milih tapi bedik. Lén artiné sana milih, ci miduk cengat-kecingit, ci mesti mang suara koné. Ci jelema lengeh, nak ngoyong di Badung, orang ci moblos ke Tabanan, ci ngai-ngai. Men cuma basa ora yo, ora yo, milu pilkada ke nenek-nenek, peh, melali kaki ke umah yo. Kena sing mang ucapan selamat. Oh. Lewat di perempatan Kediri, tepuk foto nih yo. Engkén. Apa artiné nih? Git di mirip. Sing gitu sing artiné. Tebesik man suara not. Aku gagal. Ci gedé, bin gedé, ci bin. Yén sing inget-inget cang Sanggar Gases nih. Lekad cangé uli di Sanggar Gases ngaturang ayah bisa bebesing mesragam poloné. Bisa cara PKK dajan désa ben cang. Dajan désa ni mulih PKK-né pasang nyalon tu pas seneng tiang PKK Banjar Daja niki. Sareng 480 anggota tiangé. Menapi, Bu? Tiang nunas kebaya. Oh, nggih, nggih, nggih. Bang, kebaya 450. Oh, kan kampanye, eh. Bukan kampanye. Nah, bukan kampanye tu. Ya pemilihan 14 man suara. Bin, cang kemu simo kramo, buduh-buduhang bajuné kumpulang ulian. Tuh. Tuh beci sing ikhlas jadi jelema. Oh, tuh aket kebaya yén tuh tapakan barong sumbangan ci engkén. Ulian sapel barong gitu ci. Nggih, begitu. Méru kan di pura buka cang dumpang méru itu. Oh, keras gelem cinin. Siapang bawa. Aja deh ya runguanga ki. Nak biasa gitu ada. Nang, nak jelema gitu, nak orang ada kéné, ada gitu. Ayo, jer kaki kudu umur jani ki. 80. Wih, 80 dong idang kéné sehat deh. Ruwet ten sing ruwet berpikir. Bener. Ruwet wabu pikun apa ruwet? Siapang, boy. Siap kan, maya cangin siap nih. Jejak cang gomkingin. Ayo. Ajan nih. Bener, yang penting nu ngidang sehat selalu. Kéngkén carané pang sehat ki? Besik, da ruwet-ruwet berpikir. Bener. Kapah ngramang pisaga. Oh. Tenang hidup cie. Gitu. Nah, ugan Covid pun raga diajarkan pidan. Jani sing raga belajar di Covid raga diajarkan apa? Bener. Protokol kesehatan. Jaga jarak. Bener. Jaga jarak. Dong rambang ané sing mula rambang, jaga jarak. Cuci tangan, jangan mengambil yang bukan menjadi hak kita, biar korupsi tidak semakin marak terjadi di muka bumi. Tutup mulut pakai masker. Bener. Do nyatuang timpal, do ngrunguang timpal. Fokus kepada kepentingan pribadi, fokus pada swadarma dan swakarma. Astungkara Bali bisa matangi, astungkara Bali bisa terwujud. Sudah pasti. Sudah betul. Jani ngoten ya. Iya, pidan aja. Ah, mula gitu nek kaki ditu ya mang melajah pidan. Artinya pola hidup santai. Bener. Ruwet-ruwet. Maksudnya? Pola makan diatur. Yén kaki teratur makan. Bener. Makanan yang berkaki empat tidak. Modelnya sampi. Apa? Méja. Tampar né kéto damah. Ayo, ané kok masih uwung bungut tuh. Yang berminyak-minyak kurangi. Model bé céléng. Apa? Solar. Yén cang besik baanga pesen ajak dokteré. Oké. Da sengap basang ci ba ngedénang kéné, asam lambung ci ba parah né. Da makan makanan yang mengandung kolesterol tinggi. Contohné bé céléng magoréng sing dadi. Ada ya? Sing dadi, monang malu yén bé goréng. Lolor begitu. Céléng magoréng koné amat. Sekarang kali dia bakal tangan. Sedang goréng coba. Monang koné malu do né magoréng amat. Oh, soal daun-daunan da masih dara. Apa tuh? Daun pintu, daun jendéla, kéto da masih aman. Pelebén arané belék-belék. Belék. Apa? Tain belék. Wah, tua ngorénané soléh-soléh. Ci ngomong kéto ngajak kaki to. Benehné pang rahayu ya, Ratu, kaki makelo ajak cang seger benona. Sing kéto nah. To kéto basang ki keras ja. Né Ratu. Makelo sing ten tepuk, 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 cara katak mat kan kéné ja. Gelem asa ciné ngap. Kéto, agak kéné busan boleh muka baru kéto. Bener. Utah ci tepuk. Dokter Indra Wirawan, kéto, "Swastiastu," kéto. "Swastiastu, yé, Dokter Indra, Dokter Indra. Punapi gatra Pak Sengap?" "Nggih, astungkara." Bener. Sehat, karena kangguang pun pemilihané kéné. Dah punang lewat, politik sudah berlalu, jangan diingat-ingat lagi. Hari ini kita fokus kepada membentuk diri dan membentuk ané madan seni dan budaya. Fokus kepada swadarmané masing-masing, kata itu. Bagus, bagus, bagus. Ngajeng malu ngajeng, kata kopi, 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 kopi biasa. Ngajeng, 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 kata jok bana si Jinggo, jeg sing kerasa, ban. Mendua telah obat sing kerasa. Seduk dari pasang. Lék kan kan ramang, Ci. Aja ki jeg asa gelem né, Ci. Boleh nah basang né kéné nek jo. Pahang nak angwang naé. Wih. Pung, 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 kéto basang ci asam lambung ci to. Cara kendang arja munyiné pung, pung, pung. Asam lambung ci. Mun daripada kendang semengan bangun utah-utah. Yén semengan bangun majujuk aja biasa. Yén semengan bangun utah-utah sing mabuk di balik. Lengah-lengah matakon. Semengan bangun utah-utah. Kéto sing maksud. Kéto sing maksud kaki ngap. Kéngkén ki. Kéné maksud kaki caleg gagal. Coba sang kaki bener. Ci bada nak ngorain ubat, bada kenambain dingang, bungut ci kemik ja. Nah, nah, nah. Ajan yén semengan mara bangun sikat gigi utah-utah. Bener. Yén sikat gigi sing utah-utah, sikat gigi kosok, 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 terus sing utah-utah. Né makelo aja sing manggo né sing kéto. Cek bedil, Mas. Tema aja ki, liu saja cicilan tuh sudah. Aja né. Wih, ngomong aja jelema bodoh. Sing mula mara pas masih kata Kéto ya, asam lambung. Seneng padahal asam lambung kéto. Cangkalé ingat. Terutama biasanya liwat di muka kamar mandi itu, bener. Itu baru mecelep, konen di kamar mandi, baru ngurak muka liwat muka kamar mandi, buat kéto kadang-kadang. Ingin malu kloset ci musiam. Sing. Itu benar. Nah, sing misi kloset kamar mandi cangé lantang saja. Bobok. 14 meter lantangné. Kamar mandi apa lantang 14 meter? Lu dangin umahé dong, iya, ini mengalir. Lutung ci tukad, ada tukad. Kamar mandi. Gila, kamar mandi 2 kali 3 besombong. Cang 14 meter lantangné. Oh, bener. Bukan nak mula padi uyut. Ngelebang belelek. Sila kaé. Sing dadi kéto, nak pemerintah sudah menertibkan, jadi harus nge-WC. Harus nge-WC, jaga. Nih sing ngelaksain, nih sing ngelaksain pemerintah. Raga nonton harus harmoni dengan lingkungan. Begitu. Kadén raga ngelah konsep Tri Hita Karana. Tri Hita Karana. Hubungan manusia dengan Tuhan, manusia dengan sesama, manusia dengan lingkungan. Bener. WC harus ngelah kéto di Tuhan. Kuno sanci. Mun cang matakon, cang matakon, jangan. Ngil malu, ngil malu, kéné, kéné, kéné. Pang sing ci gelem nah, kaki ngurin. Terus terang, bang makelo aja ci ajak kaki, kaki masih kéto cai gapul. Bener. Élingan niki semeton, apa adané asam lambung pembunuh, apa adané ketiga. Oh. Pembunuh pertama? Jantung. Pembunuh kedua? Ah, kanker. Pembunuh pertama tuh pikun. Bapak cang mati karena pikun. Kenapa? Pikun. Mangkian tuh. Udah dewa kéné ngomong jak sini. Jantung kok itu, jantung mau bunuh. Hidup. Penyakit jantung. Oh, gitu. Jantung koroner. Oh, itu salah satu jantung tuh. Jantung koroner, jantung 12 pas nih gitu, gitu. 12 pas kan? Di koroner kan sepak pojok tuh koroner ada. Aduh. Jantung. Jantung. Asam lambung. Asam lambung. Lambung. Tuh, jangan dianggap sepele nih, Kang, penyebabnya karena pikiran. Bener. Kaki mang resep. Ini kan resep nih. Resep usada Bali. Jadi di Bali, pemerintah Provinsi Bali menggiatkan ané madan Gotra Pangusada. Apa tuh? Nggih, para pengusada-pengusada yang menekuni dunia lontar, bener, dunia papan, dikolaborasikan dengan sistem pengobatan tradisional dan modern, diberikan ruang di Rumah Sakit Bali Mandara. Makanya itu yang mau Sangkalang ubat Bali nénén jangan dianggap sepele, bén mani sih kau. Oh. Bener. Semengan niki sané makta HP catat nggih. Sané makta pulpen buku catat. Semengan. Bén manjang, bén mani semengan pelapah nggih. Oh, sing ngidang tuh. Ada sing ngidang. Sing ngidang dia. Di kompornya bukan dong ngadep tuh. Pelapah nggih, situ. Oh iya, pelapah. Rodok ya di panci ya. Oh, betul. Nah. Ditu masuk soroh bebungkilan. Bungkil jepun. Bungkil cepaka. Eh, bungut kemit, ci nyén ngamah bungkil jepun cara ci. Isén kunyit jaé ceko. Tuh, isén kunyit jaé ceko. Iséné lebin. Isén lebin. Bang, tadi lebin tuh. Karena isén tuh penetral. Oh. Tengah ya di panci masuk bedik wangén, bedik nggih sampun parfum gitu. Bu garum. Oh, wangén kena jangan. Tingkih tuh wangén adané tuh. Bu garum tingkih. Si duri maro masuk babaan. Babaan pulih. Eh, babaan kulit beceleng. Si duri masuk kecap bango. Babi kecap non. Aduh, amah tuh. Dah, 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 ke penanti laku ke kedua, laku mau dikremasi. Yo mau luung. Tuh, ban pasang sedok adané. Iya, sing ya bes nak tua san ngorta. Bener. Aja nak jane ngorta kawaden karung nas. Oh, bener. Abu ke TPA Suwung pas sedang ngurunguang. Jeng ngorta sing masulut wah aja nak mulu nak tua mulu gitu. Aja nih. Ya nak tua tuh nak kadang-kadang di Bali tuh usia tuh beda ortone. Saja. Kira ci cang kaki umur joh. Bener. Makanya ci tuh meci ya cang, ci muwa ya cang. Adi cang muwa ya ci. Men umur ci sih ben 15 ya cang tuh. Oh, sing ya gitu maksudnya. Eh, ci mawa mai. Oh. Yén masih kaki mara ma om. Om dia. Om suargan tumur jang gitu. Om. Produk anak mati dan ini bong bong ringkas gendingan pada jabale. Iya. Mamiut. Mamuit. Mamuit Narendra. Sastra tuh udah ketua. Khusus nak mati-mati dengan normal yang cara kaki jelema brengkengan di hidup itu yen to geningang mamuit kan bas lanus jalane makanya memiut hidup yo pidan. Mamiut Narendra bangun lu bangke. Sing ya gitu. Maksudnya yen ngomong aja anak tua tuh nak ada tingkatane ngap. Tingkatane kan. Biasa yen iraga ngorta yen ngajak umur 15, peturu ngajak umur 15. Pasti ada jenis pertanyaannya lelan ki. Oke. Yen 15 aja umur 15 pertanyaannya seputar sekolah. Oke deh. Ci ja masuk, ci kelas kuda ya nih. Kene ini jani, ini paling keren jani. Ci peman sekolah, cang sing manok. Oh, itu 15 tahun. Oh. Menek pendek umur 30, pertanyaan seputar keluarga. Oke, gimana? Ci ja nganten. Ci kuda ngelah nak cenik. 30 tahun betul. Oh. Yen umur 60 len yen petakone. Engken. Ci sakit apa ngelah jani? Ci kuda gulane. Kuda saram susat gitu. Saram urat. Saram susat. Saram urat, saram. Ah, adi saram urat. Asam surat. Ah. Apa adanya tuh? Manis semengan pelapang yang. Jalebang wawangen. Asam urat. Asam urat. Umur 60 tuh. Umur 60. Oh, pendek, pendek, umur 80, ketemu aja umur 80, len, Ben. Engken. Timpale nyen gen nu hidup. Lu hidup. Yen umur 100, aja ketemu jak umur 105. Oh. Kene apa jak telu? Engken. Saya ngomong malu mekelo, akhirnya ngomong besik. Apa? Ci nyen. Kebalik. Biasane ajak maling siap pidana. Ah, biasane ajak ngecoseng tembok pidana. Biasa tuh. Itu mau berjalan. Tapi jani ané perlu raga tekankan kepada generasi muda apa? Apa? Di Bali dengan tingkat yadnya yang luar biasa. Benar. Kita melihat spirit yang luar biasa, saja. Ritual yang luar biasa, tapi angka bunuh diri terbesar di Indonesia di Bali. Ini perlu. Ada gitu. Iya, karena raga jani bo spiritual tuh angon khusus untuk action. Contoh. Ke pura mabakti, kuren cang yang mencontoh. Nyén? Kuren cang. Nyén? Kuren cang. Digedé lagi. Bilang kaki, bilang cai orang kuren nang kaki becek balun kedék bungut. Jadi gitu. Ajan, Pak, ajan, Bu. Oh. Jeneng kuren ni sengap jek jelék. Ajan. Oh, nén, oh, nén, ané encén kurenané. Oh, né bungutné tebal tuh. Oh. Wéh, telun tepuk kaki kuren kimia kan ngajak dagang bubur kacang ijo, eh. Ijo. Ajan di pekan beli kacang ijo. Jadi bisa menyegat. Kat kecemung nak amah. Bidung awak motor di depan umum. Cang bukannya nepuk masih kuren yo, eh. Oke. Kulitnya kan selem. Baju putih, taman kuning. Pas mara liwat di jalannya kéngkén ja cara rantasan majalan. Tuh pilihin dong oleh kurenan kayaknya kuning. Wéh, yén itu model bungut kuren kingap. Di penampan Galung né kaki yakin ci sing perlu meli bé biin. Begitu. Lengkap bungut kuren ci misi lakar ketak misi. Lakar komoh misi. Heboh ci ngap. Walék kuren cangé. Iya, iya. Negara kaki tuh. Iya. Walék kuren di pala apa dah. Pesta kesenian Bali ya bulan ini. Kuren cangé di jam kai. Jam kai. Pemda. Wih. Pemda. Gong kebiar kuren cang tugas mai. Sing cara kuren di kapul ngapa montor tek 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 tek. Kuren cang menék Innova, cang menék Innopi gitu. Ngajak sopir pribadi ngata. Ané manggil nyén? Nyén. Bupati Tabanan. Gubernur, bukannya Pak Wapres Pak Gibran manggil. Iya aja deh. Kuren kapul paling akeh ané manggil Bekasé. Klian tempek. Eng somong ci. Kuren cangin. Jenis geboh bungut ci benar apa sing ada nak milih. Eh, aja Art Center ci ngaba omong bobok. Eng somong ci mara ngelah kuren nang panggil bupati kan ke Art Center ci kampanye. Wéh, dadong ci jumah kuren kaki sing somong. Engkén. Tuhan manggil kaki biasa-biasa. Dadong nyén manggil. Tuhan. Nyén ngadang. Eh, banjar ngaden. Hah? Apa tegakné dengki? Nova. Eh, apa? Wadah. Berarti bisa kuren kaki konser jago Ketut Rai. Oke. Gung Ketut Rai menék lembu tuh. Salam haru. Si memakil beli mengantusa. Kayangné khusus undangnya Gong Ketut Rai. Dari Bandung. Ada ya? Iya, kalau di Bandung Calonarang. Kéngkén model. Walu tuh. Coba makelo. Beli mengantusa. Semenjak dadong ci mati astungkara. Engkén. Elah kena, eh. Yén bang, iya nu idup gedé gaé. Udah gitu. Yo, ketua DPD liak Denpasar Timur, eh. Dadong, eh. Iya, orang kan kajang kelioné nyebak mulai. Adi bisa. Ngeliak di jalané jok nes ngajak polisi, eh. Adi gitu. Dadi montor sama samsat lu tiba. Dan ini ada sing nu liak di Bali. Ada, ya? Bolangka liak ini, buané perlu raga pikirin sebenarnya kenapa Bali, gumi Bali campah jani. Apa? Gumi Bali, oh, mulai langka liak, langka pidan nak jejeh. Jejeh né kéngkén. Do pesu tengah peteng. Bener. Do pesu sandikala. Oh. Do pesu tengah lemeng sing dadi karena zaman galah-galah tuh nak nguruk ngeliak. Artinya ada né takut dan asa itu. Jani dija nguruk ngeliak pempatan pidan makanan cebang sangat cucu jani Circle K ditu. Minimarket 24 jam. Ditu dah kelang dengkleng pemuda minum bir tuh. Oh. Nyak bir minum bir Singaraja mau keluar bergaul kena penyakit raja singa nah. Benar, benar kan ini entayan mulai nyi kalau nijo nih kene jalan. Nyi kalau nijo nih. Itu kayak dong tekulun di perempat. Bahaya jani makanya setra jani boman bantuan, boman bansos misi tembok, yang pidan setra peteng jani misi lampu merkuri anggo timer. Oh. Itu dah kelang dengkleng liak. Nyak ben misi tembok, pintu gerbang makunci to. Oh, men nyak dadi kedis, dadi kuluk gitu. Sing apa teng kunci. Makanya trauma ya. Itu ci memunyi, Ngap. Sing tadi ci itu memunyi. Sing cang ngomong seken makanya. Iya, itu adalah kebudayaan kita yang ada di Bali. Betul. Dasar sastranya tuh nak ada aji pengliakané. Ada. Sastra tuh apa kadenci? Kadenci awak-awak. Itu salah satu bentuk kebudayaan, da nyén sampai nyuanga ke negara tetangga, mara ci bingung mengklaim liak itu adalah budaya Bali, itu. Men jani nak muruk ngeliak, mediané bekeweh. Sing ja kéto jani nak beliung, Ngap, tulis ci to. Liak itu sudah diklaim sekarang oleh Malaysia. Ya, oh, yang pertama kali bisa ngeliak di Malaysia adalah dadongnya Upin dan Ipin. Jadi bisa. Apa di bisa, makanya paksa ngilang kebudayaan ngeliak, ngiring ida dané sareng sami muruk ngeliak. Perlu tuh. Makanya generasi muda jani ori kéto sing ada ngugu, beda jani pidan. Yén pidan generasi muda orin do, do. Yén jani orin do sing. Makanya beda. Ini yang harus ditanamkan bersama-sama. Pendidikan kita mulai dari keluarga, dengan media senilah kita menginformasikan apa yang harus kita jaga dan pelihara untuk Bali yang kita cintai. Betul. Makanya jani minum-minuman, jani bedik-bedik mapundut cang sing nombang ci minum. Bener. Bongosang ibuné. Da minum, da minum. Balik Calonarang Betara tedun ci misi minum kuak-kuek tidak karuan. Oh, sing tadi gitu. Yé, iraga harus mengapresiasi. Bener. Nedunang Ida Betara Calonarang itu bukan tontonan, itu adalah sebuah tuntunan yang harus kita refleksi ke dalam diri. Saja. Agar menjadi tuntunan. Saja. Oh, kéngkén dia tontonan, toto pang dadi tuntunan. Tan singa pewarahnya jantan rumakseng alas, tan alas juga pewarahnya jantan rumakseng singa. Wah, ini serem, ini serem. Ini cang malu ngugu. Ternyata ci melajin tuh kan di lengar ini nasi. Sing ya masih. Lu nasi cara bubul jit bojog. Bubul jit. Tan singa rumaksania. Tan singa pewarahnya jantan rumakseng alas, tan alas juga pewarahnya jantan rumakseng singa. Tidak bisa dia disebut singa kalau tidak bisa menjaga hutan. Tidak bisa dia disebut hutan kalau tidak dijaga oleh singa itu sendiri. Sangkal itu saling nyén nyaga gumi Bali, iraga nak Bali ané patut nyaga gumi Bali. Pang sing raga nak Bali merusak budaya Bali, pang sing cara sinongané makecuh marak menék. Jani fenomenané paling sai tepuk cang. Oke. Yang pura nih. Nah, ini angon satu nih. Oke. Perlu pelajaran nih, makanya kuren ci orin, cara kuren cangé modél. Kuren ciné bungutné tebal tuh, eh. Karena orang kaki aja gitu pang jelas tahu aja ada dané. Muspa jani ke pura, kuren cang ngon contoh muspa ke pura nyak sing aba bunga. Oh. HP kan bekel sih. HP kan jangko HP siaran langsung, bunga sing aba, dupa sing aba. Bener. Tas M tuh misi HP, kalung joda tuh untuk pamer selfie. Ke di pura, i didik wajah ke. Didik. Kita mau mbak, i didik bunga. I didik dupa. Merek odol seret. Kita nemu menek limané kemik-kemik bubungutné mau balik siaran langsung. Gitu zaman jadi karena media sosial itu sekarang harus pinter-pinter ya mengolah. Sangkali dia nak ngomong media sosial itu cara petapani udah Betara Siwa. Apa tunas kéto kepica? Yén ilmu pengetahuan alih itu, sinah ilmu pengetahuan cikelman. Yén jelék cara jani apa narkoba bisa kita melalui media sosial. Bener tuh. Sekarang dengan enak-enak harus bisa memanfaatkan media sosial dengan baik dan pergunakanlah jarimu dengan sebaik-baiknya. Nah, jadi gini, jari pang bisa nganggo, bungut pang bisa masih nganggo. Aja. Ini dija iraga nih. Tuh, nah, ci matakon lén duni nah, masih kangin makau. Tuh, jangan takonang aja kan. Galang ci ngajak kaki adoné dini di Penepi Siring. Nah, siring aja. Di Tampaksiring. Penepi Siring kuping ci empet nih. Ngiring, ngiring, Ida Betara tulak tunggul sih gitu. Oh, di Penepi Siring. Di Penepi Siring. Penepi Siring. Minakadi mekalé. Dini pamekasné. Gitu. Ah, itu Jaran Sari. Mekal Jaran Sari. Men kita nak urusan ada pengendikan peparakané pang iraga tangkil ring Ida pang sing kasép saja tangkil. Tangkil. Lah, lima ribu tongos, lima ribu tongos. Sing mesti gamelan ngoné kan nyrucut cara dikul gini. Jeg ceruntut cang pesu pedidian cang. Ping lima aja lagi. Tua ayo nak cucun kaki onyang tuh, cucun kaki. Bé mani bet awang awak selem baju putih salung bona. Kenang bacara adang jak onyang. Sing cara adang tuh. Ané selem tuh. Ah. Nak boten makremasi tuh. Buin makremasi, mara kan mayah 32 langsung manus. Benar. Mara keluargané mayah 15. Sanga bin tengu uliang bin biasa. Kalau ini Adén ci nak gelar sanga lah né gelem sibak. Benar apa belah? Namanya cakri, cakri, makanya. Wah, inggih mamitang lugra titiang, mangkali titiang parekan sareng tiga, pedek tangkil iriki ring Karang Kepatihan, durus. Dija meli sound kéné anggon karaoke di kamar. Ngajak tarang, ci. Titiang-titiang parekané sareng tetiga sampun wénten riki. Wénten Sengap, Gapul, taler. Gigi sangat omah. Bungut begalir bagus sangat. Keles penyantel. Gigi sangat. Woi. Ulun lén wibawan pemegel. Bagus. Alep. Alep. Oh, wibawa. Kaki kan Bruno kéné san, Boy. Ini buku. Titiang. Inggih. Ri sapamedal Palungguh dané ri kanya kemangkin. Anggawe sida teja jenar kunang jagat. Sida ngenang guminé cedang. Galang jagaté galang jenar. Saling kemampu saudara sang sang lewat. Inggih. Kuat ngomong masa ini kawibawan, tadi mekali pemekal. Teja manusa kayang betara nyatuang. Titiang. Yén panggih titiang, napi sané mawinan? Yén rarah, yén napi wastané yén rarah ring ketatuan Ramayana? Nggih. Yén ring Ramayana, nyén pemaka sing itu. Waluya sakadi Sang Rama. Oh, yén Sang Rama. Yén Sang Rama sing bagus. Sang Laksmana né bagus. Yén Rama bijaksana. Bijaksana, cerdas. Yén Sang Rama pemagus, lincah, Sang Laksmana. Inggih. Kadi Sang Laksmana, Pak. Laksmana, cara benar. Ya, luar biasa. Nah, Ida Sang Laksmana. Nah. Né Sang Drestharata. Sengap. Anoman. Yén sing ada bojog né nyidang sing ngaé ané madan Sunari. Oh. Harus isi bojog Sunari. Nah, itu nak pemraga Sang Hyang Bayu, apa kadéki? Oh, gitu. Iya. Sang Rama. Nggih, Laksmana. Rama apa Laksmana? Laksmana. Laksmana. Nggih. Lah, beli ada madan Sang Rama. Patut. Luir kadi Sang Hyang Wisnu nyalanang di jagat. Yén suba Wisnu né lumedun naé jagat. guminé. Ah. Apa buin jumah ciné tedun jebol dén jalané bisa. Siap. Aja né to. Oh, iya, berangkat. Ya, cara tema PKB dadi. Inggih. Jagat Kerti. Loka. Loka. Inggih. Keharmonisan. Keharmonisan alam. Untuk bersama. Ayo, mamuji, muji. Duh, kapan titiang memuji wantah sekadi nika indik kawéntenané. Menék gajih kakiné. Wih. Yén sudah demen ngajum, kan. Ulian 150 dadi lemah. Inggil malu. Gajih, eh. Uling 150. Kerublah. Dadi lebak. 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 Nah, enggak, kaki nyebak. 150 dadi lebak. Dadi lebak. Lebak nang gedé nang gedé nang munyin lebak, eh. Lebak. Ih, iya. Ayo, sepanan saya lagi. Ayo, semua ngiring bener. Swadarman kaki dadi parekan. Nggih. Kaki, kaki. Padéné. Lembuné suba lengkap. Né kokoh ati jak moto. Apa daging kaki mobil, restoran, villa, kéto sing demen nang ati ningah. Bener. Padé, lembu. Kan madaan kaki pang énggal mati. Pang lebih cepet lanus pejalan kaki. Oh, pang énggal. Iki bebesé karo tabung tungu mentuk-mentuk ngéné. Aduh. Oi. Ya. Deleng, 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 tuh ada silakan. Sampun. Hah? Atang yang pun nika. Oh. Melah beno matur, kéngkén Sudarman raga matur, lima. Tumbén ponakan ya jecang. Maksud sini ngaku-ngaku. Ya. Bagus atuné kadi ponakan tiangé. Cara nyén? Cara Dékpo ada uling penatih. Di Juanda lah. Mirip saya bagus gini. Menék, menék, ben pok, mumpung aja rarangan, menék. Ampun, riki genahné cokor pang tan tulah. Mendija genah. Riki genah. Wéh. Adén kaki keset nas naik. Menék, menék, mumpung ada kesempatan, menék. Yang mesti ngidang menék, bukannya gagah, menék, menék. Tanya, saya waktu bengong titiang. Buat kawibawan Palungguh Ratu sing adi. Wah, lanang ci bengong. Ring dija rerang titiang saé nénten wénten nyamén pada, yan ring pewayangan sampun satmaka. Ida Sang Rama. Rama, sang ané madan nguap titisan Wisnu, Wisnu. Bener. Yan ring Mahabrata, Sang Dananjaya Palungguh Ratu. Dananjaya. Pemangku sing Pandawa. Sang Angwasa ngwasi kanang salowara, ngisi panah, ané madan Pasupati, uleng pikayun, bakti ring Widi, ngawé kerta jagat Ida. Beh, sajan. Jangkep. Bener, nyak jangkep cara muni. Pas makelo. Sing kéngkén. Jangan aja-aja mania, makelo saja tuh. Mumpung nyekjak tangan ke didi. Nah, ben pidan, ben. Nika, nika, dané bakal kloset, nika jejak kloset. Nawang paman asam urat. Ring dija rang titiang kawibawan Palungguh Ratu tiosan ring pewayangan. Hah? Ya. Yén hanu mager wénten ing apa ya ada tabék? Ring dija nika. Nawang kita pada tabék. Apa tuh? Jabodetabek. Jakarta. Bogor. Bogor. Depok. Depok. Tangerang. Bekasi. Palungguh Ratu sakadi Garuda Indonesia. Artis, alian artis, saéhén artis. Yén cara artis Indonesia ni. Sakadi Raffi Ahmad Palungguh Ratu, Deputi Bidang Seni dan Budaya Republik Indonesia. Wéh, lengkap. Kaki kéné makan truna, kéné kok. Gaé foto ci, jangan di Penusang ya. Aduh. Yén sekadi artis di Indonesia. Ya. Yan di Jakarta wénten artis Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Ya, nah, Ratu. Ya. Amah Tetani. Artis kudu. Panggih pun ada dulu. Sekarang ayo wéro kita lawan sira Rama ya bapa, apa kita? Lah kemana? Wéh, aku sakit. Sing nyoba-nyoba. Saksana, saksana. Orang jangsan. Laksmana. Ya, namé cakena mari kanang catus pata kadiang siapa tuanku? Ya, naliang di perempatan. Oh, banyak, banyak dadi mantri kan? Oh, dadi wakil bukan kan? Lah, kena dadi mantri, Cibidan. Bener dadi mantri, tapi dadi balian, payu. Balian apa, Cai? Lurus, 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 kan, lurus. Ya. Ya. Akan kuat, akan kuat. Bangun, bangun. Pangsih, pangsih, kasepan. Yang iring. Iring, iring, dané masolah. Dabang, cai, dabang. Ya. Ya. Apa Cina wibawan bener lagi, ya? Mangda wénten Cina sapunapi? Gumiringan bener, baris gedé. Baris gedé, baris gedé. Pinaka widyadari tatkala wénten yadnya agung. Nah. Dané dadi baris gedé. Mencang. Baris Nyoman, cang baris Ketut, né baris Wayan. Kamunya kan. Dan ingat, Nyoman dan Ketut akan dapat insentif tahun 2020. Kalau ada uang, itu nanti jangan. Ada promosi. Kembali. Nah, ngaé panak béné. Lu ngaé panak béné. Aman insentif lu. Lurus itu, lurus itu. Iya. Ayo, dulu saya ke. Oh, iya. Yén dulu ngorangku, saya pesawat lagi. Ih. Nah. Oké. Bu. Saya pesawat nih. Ih. Napi pangandikan pamekelé wau? Kéné. Itu maksud bener. Mai jani melajah baris gedé pangawang cita. Aduh, titiang melajah lengangané atu. Nah. Né wau atu nitah titiang sapunapi? Yén bener ngorangku pesawat nih, di besik kan? Bener, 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 klik on, klik tongos. Baik, bener. Melang do bos paok jangan setrum menang tasé. Mik, bro. Ada, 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 bungut nang kancing. Kemarin uang. Lo tugas EO tuh. EO, ya? Event organizer. Ané ngelingiang bahasa Inggris tuh, kan? Event organizer. This is a Pesta Kesenian Bali. Pesta Kesenian Bali. Wah, artinya tuh. Pesta Kesenian Bali, bahasa Inggris. Oh. Bahasa Inggris. Menatu. Melajah. Ya. Melajah, sing madan baris gedé. Baris gedé. Ah, yén suba petakon ibu, pesawat nih. Hi, hi, hi. Silakan di, silakan di. Hi, hi. Hah? Ya. Bu. Pesawat nih. Hi. Ah. Ada. Né, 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 Bang. Otak ci, sing berfungsi, otak. Mun yén bener orang pu pesawat ini. Hi. Kita sing lurus tuh. Lagi. Bu. Hi. Nah. Oké, tuh. Bisa, bisa. Gimana? Yén. Hah? Ya. Bu. Hi. Lagi. Hi. Ah, nang. Bu, bu. Hi. Apa? Bu, bu, bu. Hi. Bu, bu, bu. Itu ada baris gedé gitu. Kadén stroke barisé. Tadi cara munyin buah stroke nih. Bu, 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 bu. Duh, duh, ubah, ubah, ben, mega bulu urusan. Penek, Dik. Nak kamu lakuan awak benah melajah baris gedé, sekan pang mawibawa. Pang mawibawa. Pang nawang ci tanang batis lah tangkep. Inggih. Agem mengigal sini, agem, agem. Sing gitu, agem baris gedé. Wéh, baris gedé di sana. Baris gedé saja kena dia. Yén kéné agem. Yén kéné maro agem. Tegel bisa gemgen. Tegel. Ngap. Hu. Hui. Hu, hu. Hui, hui. Hu, hu, hu. Hui, hui, hui. Hu, hu, hu. Dija ada kelian baris gedé kéné bisa kuuk ngenteg linggih. Ngenteg sebeng kayu. Itu udah sekenal ya, Ratu, seken. Aku ngomong contoh. Sebenarnya ngajak rakyat tuh gampang. Sing perlu ngorta, berikanlah contoh yang baik sehingga rakyat akan meniru dengan otomatis. Betul. Biar liu memang pangaran men contoh sing bang sing gugune contoh. Nah, contoh. Makanya contohnya yang bagus. Sebut dengan lelaku. Apa yang kau lakukan, maka itulah yang akan ditiru oleh anak cucu dan generasimu di kemudian hari. Yén pun Ratu riki pinaka daning jagat, dados pemimpin, yén contohné becik, titiang pinaka panjak, parekan sampun pasti. Yén sing ngorta. Oh iya, cang dadi pemimpin, apa rancak tuh né seken? Nggih, terus, apa terus. Né seken? Nah, yén contohné becik mangkin. Lu menang tuh. Seken. Oh, tuh, tuh, tuh. Ih, ih. Ngoyong malu, ngoyong. Ngoyong malu. Inggih. Aduh, pinaka pemimpin. Nah. Apa ané menikah? Aduh, seken. Nah. Seken ada baris kéto. Nah, né. Seken sing ada baris kéto. Ngaé dadi, ngaé-ngaé sing dadi. Taén cai malih baris kéné, kéto malu. Taén. Taén di pura sira. Pu, hei, pu, hei, pu, hei, pu. Hei, hei. Iya, iya. Pu, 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 pu. Ya, kéné sih, kéné baris kéné. Dan nak satuang lucu, pu, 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 pesawat tuh. Oke. Oh, cik, oh, saya gendut. Wawanan tuh, wawanan, cai. Wakil. Nah, ada misi ngwalek, Ben. Wawanan malih pu, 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 ulang, ulang, ulang. Ya. Pu. Hei. Pu, pu, pu. Hei, hei, hei. Hei, hei. Ci cara nak ngilang caru ci kéné. Oyong dini. Mau kelo sajan baris sing. Onén, onén, bengsep, ci jegi. Karo sampi ojo kamang, kudu kekenang. Adéng, adéng. Hah? Ada, cai. Wah. Wih. Ayo, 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 ayo. Ayo, tuna saya kecelakaan, ku makan ribu. Cik, ngoyo malu ngalih air malu. Kan ngalih iya cukup. Nih, nyak belo-belo kena cakil mau. Itu eman mesti. Nak ngalih iya cukup. Petawa tuh ngalih iya barang tutup. Aduh. Wéh, cing lek aé né sok. Iya kan ya. Hah? Mau pupur barisé. Bedak. Ulang, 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 ulang. Coba, coba. Ulang. Lego. Ya. Yang mecina wibawan bener ki jarak sana. Biasa. Iya, dia ini. Duh. Aduh. Parah. Tukar, tukar jabatannya buang, eh. Kemudian tukar jabatan. Sama kita. Kamu bayangkan nggak angsuranku ini? Halo, kan mau modal di kaki kene ngal kalai. Ajan umur ben aklenar kan ben sadoe. Aja onyang regina pemengere. Modal besi bu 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 udah masih bisa. Apa nih? Bu putang layone. Anane nyama-nyama kerja. Kayang. Kayang, kayang jadi. Dulu satu. Hah? Sira. Ada celana, celana. Ayo, sudah saya kecelakanku. Nggih, ini kapan akan saya ke? Tolong. Ini mati. Eh, kaki. Aduh. Eh, tolih nak denyut. Oh, beten tanah seduur langit. Onden, onden, coba kecil. Aduh. Kéngkén, kéngkén, merasa, merasa kaki. Ajak puskesmas. Kénten apa puskesmas? Puskesmas. Puskesmas, kuping kaki curang. Aja kaki sampun tua, sampun nang sekadi kénten, naé. Nanging bayu nu gedé sing kéto. Ingat, aku berikan 10 kali pengampunan kepadamu. Kena ci Betara, Betara Kresna. Dija ada Betara Kresna maprekosan kéné. Né Krisna, né pas madagang di Krisna oleh-oleh. Kaki nawang satuané né. Iya. Kaki nawang satuané gan Krisna ngentungang Ulun Merak to. Iya. Dugas Diah Déwi Drupadi lalungné tekén I Dursasana. Ah, benar. Itu kenapa Diah Drupadi sing ngidang malalung? Iya. Karena Diah Drupadi malangganan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai malangganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi terinspirasi dari Krishna, karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna oleh-oleh dibuka? Kenapa? Sebab Ramayana sudah bangkrut. Jegonyang satuan. Krishna oleh-oleh. Lurus sih, lurus, lurus. Kaki bersiap, tinggal nih. Kaki ngigel apa? Ngigel apa cara capek gini motor gini nih. Tuh, bas keras ngigel tuh asam lambung dia. Asam lambung. Mani kemarin nyidang melapah iya hangat. Oke, bikin cap. Hah? Ayo, tunas aku, celaka. Tegak, tegak, tegak. Kalian ongkos. Inggih, inggih. Oh, inggih, mamitang lugra, mamitang lugra titiang. Dané mekel. Wéntené titiang ngiring wau pepacukan sareng anggan Palungguh dané. Nita wénten nyesios wantah nyelimurang manah. Sayuwakti. Kaki. Hei, ah. Oi. Sengap. Oh, oh. Kéngkén nduk san bayun cainé gelah lakar medal, néné. Capek aku tuh. Capek aku tuh. Tuh, gua baris gedé ngajak baru tuh. Cap apa, Ci? Capek tuh. Oh, yang capek minum dong. Minum jamu tengkur buaya. Dicampur dengan semut hitam. Tuh semut tuh kalah no. Ngeranyi, Ci, ngeranyi, gelah lakar medal, lakar medal, lakar medal. Medal, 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 medal. Iya. Cara knalpot mau bedel bungut, Ci. Cepok kan ngomong medal. Medal atuh, medal atuh, titiang sampun saga nyanggra pemedalan atuh. Terus? Sengap mara dueg. Dueg kaki lah cucu, salba dueg kaki, Bang. Ngap. Iya. Yén yang pesu, yén yang medal ija pesuang, Ngap? Nah, ci kan ngerti nih. Ya pesuang, Ngap. Wak cenik ngerti, sing ci kéto jak dua. Ajak dua kan marakatang minjap dija pesuang. Hah? Dini dajané ada hotel ditu silih. Adi ci ngaé hotel? Pang alu mesuang pang sing ketara. Eh, nah medal. Yang ka medal, yang ka masolah, yang ka medal. Yén buka masolah medal, solahang malu-malu medalang. Yén sing masolah, sing nya pesu. Oh, bener, ci pesu. Yén nak masolah, yén sing masolah, kéngkén penabuh ngamelang. Solahang malu raga, mara nyidang mesuang, medal ratu ka jaba ratu di tiang. Artinya gejerang malu, mara cresang, itu maksudnya gitu. Apa nih gejerang malu cresang? Bungut nih, bungut. Ci mako tua, jak ngoto macenik-cenik, kéné demen, sing ati ningahang. Ci mara solahang, malu mara pesuang, artinya gejerang malu, mara Solah kinaraning tingkah, tingkah kinaraning suluk, kéngkén iraga pang bisa matingkah. Bener tuh, yén Bu. Ida masolah, oh, bener apa gejerang malu? Jerang malu, mara cres. Tapi yén mus terus cres, gejer masih entut bareng itu. Siapa omongan ci? Mara tuh. Yo ngomongan cres, lén artiné tuh. Masih. Halus sang bedik. Apa ulang? Cerot. Oi. Si langsé malu gejerang, mara pesu, cres itu cecek. Yén kéto gending, apa dan igelan kaki cerot, lén gendingné. Apa? Erosku, gitu. Inggih, dah lurus, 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 bentar. Nah, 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 ya ning kéto ngayang, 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 ditu malenah. Parekan gelah. Nggih, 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 durus, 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 medal. Madu segara ayat madang. Ini asam lambung nih, asli nih. Siaga kaki. Ampun. Pusangane. Sampun. Iya. Sini dong. Asik. Iya, tuh. Nah. Iya. Udah, Mai. Mana? Aduh, nih kain wau. Gelangan orang sini dong. Bukan berarti dia harus naik. Sengap. Didi bengorto. Ada. Sekali aku dikecewakan, jangan harap aku bisa menerima lagi ucapan. Pengambul, ci bermuntung, ci ngambul. Nang lah harga diri dari jelema, nggak memang lu Muhammad tekan itu. Tinggal mau nih, jangan suruh beli kemuncang berharap masih. Sehingga itu segala ternyata song. Sehingga itu segala sesuatunya itu membutuhkan pengorbanan. Oh, ci yang kamu. Ci harus tawang, Didi, tawang, ci, yén ci dadi parekan, dija ci ngoyong. Masa ci di samping gelah gini, celadong, celadong. Kenapa ya celadong, celadong, men adu ya celepek, celepek, dah. Tolong jangan berbicara seperti itu. Coba kita terisan, yo, Cang. Aduh, dia, Bu. Dapur. Ya. Sini dong. Inggih, tuh. pojoknya kamu menék. Betul, Ci. Nah, ya, Gapul mara polos. Nggih, polos ya. Siang lah, Gapul. Nggih. Dija orang cai ada pilah bareng, ha? Mairit. Ya, alon-alon, Alon-alon. Oh, betul pulang, betul pulang, betul pulang. Aduh. Sing san bisa ci ngapin gelah. Kati nu nang besik, kati banci jang ulung, kecek kena ci sebenarnya. Ah, ah, ya kena ci. Aduh, kadang pengelamatan batis, mata sini kan. Tuh. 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 Empu, empu. Apa kencang banyak nulungan. Mula ada cara lumba-lumba apa jalannya? Bet. Sing cang sing bisa ngorahin mula cucun ci mamunyi alus mula. Masa cang, masa, masa, masa cang orang mata. Ci mula jelema sing dadi orin. Kéngkén cara anu. Kaki kan orin tuh. Kaki kan orin. Masa yang pesu kéto bang yang nyelempo aja yuk. Tuh, nah bang nyelempo nah. Yang nyelempo oké carané. Contoh. Oi. Jani tuun, kaki ngisiang. Yang nyelempoh jani seret. Sangat. Dia cajak, eh. Kamu kadung kecewa. Tolong, orang ajar itu bakal naik di dia aja. Nah, kéngkén. Aduh. Kéngkén. Meklepot. Apa meklepot? Mobil lama tahun 76, eh. Apa tuh? Chevrolet, eh. Nah, wak berdua, udah demen nyemak kayak sulit-sulit. Ciri kencana ngumpul. Bas mau beki saja mula, mula ci ngalih kesempatan dalam kesempitan ci mula. Ya mau nih jadi yang marah pesu, dijo ci mangalih saya, dijo mangalih saya, dijo, dijo, dijo. Aduh, setok ni kéné ni udah. Aduh. Jumah deh kéné besiam nak buat beri anget. Oh, sut siap bubungan. Nu bejo jegege dané istri kan kurang gitu, gut tebal. Ya iyalah, lihat dari segi potongan. Ah, boleh naik. Potongan apa ini gitu? Né madan potongan ki gedebong majemuk. Artiné? Moglong kuen lemu. Yén sengap baru potongan gedebong matetek. Apa tuh? Bang céléng. Ya, tuh. Yén ibu né baju putih di depan tuh, lihat, Bin. Apa tuh? PKK. PKK. P. P. Padat. K. Kental. K, bin sik. Kembung. Tusing, tusing potongan PKK nih. Apa? BMW nih, ke. BMW. Bahenol montok weleh-weleh. Ah, betul kata aja kamu. Ijo ranci ada pila mudah bareng, ah. Kéné kan. Yén kaki nengahné kéné pekito Motri Sandio, nggih. Pindah Tri Sandio. Pada ngencah besik penonton, mana? Halo, Mister. Anak bongol takon. Sing, sing ngerti bahasa ni, diraga sing ngerti. Bahasa diraga, bahasa dia ni apa? Kita tahu. Bahasa apa gitu? Eh, dari siapa-siapa? Kapal. Iya. Iring gelah masalah. Iring masalah, iring. Antara penari dan penabuh harus seirama. Kéngkén gelah kita nyentuh dah. Dia makin ngigel. Ah, ah, panawang, tandang, tangkis, tangkap. Ada ini buat yang ngerti tuh. Bisa nawang, Ci. Sing ngerti dia. Ayo, uruk na, Ci. Tandang, tandang, tangkap, tangkis. Tandang, apa? Tandang, tangkis, tangkap. Tangkap. Ah, iya, nagam kanan. Pang bisa, Ci, nagam kanan. Iya. Ah. Nagam kanan. Iya, nagam kanan. Batis di kiri di depan. Kiri depan. Lima kanan sirang mata. Mata. Ah, lima kiri sirang susu. Susu. Ah, main aja melajah. Main apa? Nah, joh, joh, itu melajah, ya melajah dong, bos, joh, joh. Boh, kamu belum melajah. Dan menunen, mesti ngedek nas. Be, ah, ya. Tangan kanan sirang mata. Mata. Tangan kiri sirang susu. Susu. Wah, suah, oh, mati sudah mensuah. Jam kita Tri Sandia, cang. Tuh. Tri Sandia. Kan tidak murung ngigel Tri Sandia. Bisa, bisa. Ah, ngerot pas. Kaki jadi main, kaki, kaki. Kaki melajah sekan. Ini kan ukurannya, Ki. Tangan tekanan sirang mata, pas. sirang susu. Bah, tangan kiri sirang susu, bah. Eh, nas pedang, eh. Ngudiang misi ngusud kéto, bro, ngusud nyonyo, bro. Tapi kan apa Pak main nih, mana, Bang? Apa kadén gaé né jani jeg ingoh adi. Jeg begitu ngalé bungalo. Sing bisa ya. Tiang sing urukang tu. Tiang sing urukang tu. Oh, milu. Milu. Cina gedongan sing. Sekali aku dihianati. Tapi ketika aku melihat yang enak, kok lupa pengkhianatannya? Cie. Omong cie, woi. Coba. Pas. Dana ningkang. Dijepit dikit. Apa sih? Gelap gitu. Anu, kene. Contoh, contoh, contoh. Oke, di belakang saya. Oke. Kaki kanan depan. Kiri ya, kanan apa kanan? Kiri depan. Tangan kanan sirang mata. Tangan kiri sirang susu. Lihat apa ke belakang? Aduh, durus, aduh, ya, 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 ampun. Ah, ngantos ya, ngantos. Ah, ngantos aja, ya. Ini aja munyiné marah ini. Ini munyiné. Kaprek. Kan gentot nika. Nika madan suara maya. Aduh. Aduh, nih kan. Tangan kanan sirang mata, tangan kiri sirang susu, jeneng dek dan suara dalam keluar. Nah, aja dua kan, Bol, aja dua. Nah, ya, aja dua, lemah brengsek, lemah. Iya, tapi Nah, ya, aja. Coba kita berdua brengsek, koné nak, cu. Iya, iya, kalau mau tetap cek, iya. Ayo ke didian, itu sing orang. Ngapa, ngapa, ya. Masalah aja nih. Inggih, titiang ngiring. Nah, siap. Siap. Hei. Nah, antara penari dan penonton harus irama. Betul. Siap? Nggih. Kepala ci ngoten. Tuh, dua, tiga, empat. Ego aja, Bang. Pas. Mang, nonton main apa? Aja, aja, aja apa? Inggih. Main apa? Main apa? Ya. Main apa? Nggih. Bang Ciapela. Main apa? Apa? Ya. Apa? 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 Yang lalu kumat asam urat yang itu. Ikelan den blek kita kanan kiri. Nika ampun becik tuh, kapul nak polos. Kapul. Cang, cang maluan ngiring itu. Ci mara ngiring kenyel cang maluan apa tawang cang? Lah asam lambung cang. Makanya tuh percaya dengan janji manis dan suara manis karena bisa menyebabkan kencing manis. Itu yang saya suka, mengencingi yang manis-manis. Dari di belakang. Sing ada iklan ini modern ande. Jadi ring gelang salah. Nggih. Kéné dua wong istri bener besakit dua wong lanang. Lung gitu cara ngolongol. Ada, ada, ada. Apa itu madan pemuda kreatif. Apa dah? Banyak gagasan. Di depan umum dong édang-édang éling nak raga dados ratu. Sang maraga ratu, rat kinaraning gumi, tu kinaraning tuhu, pesaja di gumi édéngang sehingga kita dihormati dan dihargai. Oh, di depan umum. Itu di depan umum. Di depan. Do tulad. Do salahang generasi raga nakal, karena raga mang contohné nakal. Di depan umum ngagas panak Rawana. Apa tuh? Indrajit. Jelék kadén ci gelah kéto, men namung ngigel ya genit, cecet kudiang men carané. Yén gelah genit. Ngigel, gelah ngigel. Jani genit cecet kéngkén carané ngagas. Mriki waktu tiang ngagas. Kurang berdidik. Halo, bagi-bagi pekerjaan itu jangan sendiri. Demen sanget ini. Aduh. Ini, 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 ini. Titiang tangkil ratu nak wénten sané nguningang titiang. Nggih. Wau nak boya ja titiang ten rungu ring Palungguh Ratu kéwanten titiang nak kari ngemban Ida Dwagung Lanang, Ida Pemersari Lanang. Nggih. Ida kan sampun uning Ratu. Belen gelah. Nggih. Malih mah niku mah. Pun icén kaki resep. Apa? Kecap bango. Lah panjang gitu, Win, Pok. Kemudian né bakat panjangan. Paman, kemudian né bakat lantangan. Saja. Suwa dina dadi rabi. Swadarman Ida né lantas dini pinaka rabi. Nepi siring. Angayah, iya, beli sayang. Ngayahin pamekele wayan, pamekele lingsir, selemah dalu, kéngkén swadarmaning sang alaki rabi. Tuh. Ané jani ijo raben manirang. Ida masesanjan masayuban irika ring soring taru bangyang titiang. Aduh, pamekele lanang. Aduh, pamekele yai. Adik. Sué Ida tan matemu tuh. Duh, uling tuni tiang aling-aling beli nak dijo kadén beli ngoyong Déwa Ratu. Kanti kepé tiang urang jukut kanti masem jukut. Sampunang nak kéntenang Ida Lanang wau san matemu sampun akéh pesuara. Cingak, cingak, semu tata wedanan. Semu semitané nyandang cingak. Ko nak sampun jak. Dadi nak lo mara teka kurenan pecak kijo uli duni tolih sembang kurenan. Kenyel apa kéngkén, luung bayuné apa kéngkén, da raga masuk beneh padidi. Yai, makana kita maweruh king sentang sida nanang dara, Yai. Tuh, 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 pirang, pirang, pirang. Pang pirang. Ini Déwa Ratu. Ampun, ya, icén tiang beli ubat malih beli kumat niki. Tan sida, tan sida anugrah ingkang anusada, Yai. Sing nyidang panugrahan usadané sing ngenéh. Aduh, beli sampunang sumandang sayang. Beli, beli, da nyén beli sumandang saya. Oh, beritané nih. Ngiring beli nunas tapa mangkin ring jagat dira anu usada. Yén mangkin satuang kan ampun Palungguh beli uning pawikan ring jagat dira wénten nak malarang kan muatu usada sidi. Nggih. Sampunang beli nika malih banget dan nyidaan riki matamba. Betongos lianan sira uning jodoh. Nggih. Yang penting wénten tingap milih tingap orti. Nggih. Di Dira. Dira, apa di ngaji? Di Dira. Di Dira ada itu. Ah, ada master di Walu. Inang sakti. Dokter Walunata spesialis penyakit dalam. Spesialis. Spesialis. Spesialis penyakit dalam. Iring beli mangkin icapang. Pang tan énggal kasép sungkan beli pang idang nama kali ogo apa malih niki aputung kéné Déwa Ratu sing itu ngapa? Pil, rerehang pil. Pil apa? Kadasin. Itu sing sampi. Iring, pada duwé wicarané. Ane napa barang? Gelis, gelis, mipraya lumaku. Jagat mangkin. Nadi ada kanang wong sawiji. Minah nika wénten. Tinggal, Ci. Sira nika wénten. Aduh, istri nika wénten istri. Ning melang omah ning. Duh. Sugra titiang Ratu. Kang kadiang punapa? Oké, baik, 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 baik. Sugra titiang Ratu, Dwagung Istri driki, duh. Benar né Dwagung Istri, pun. Benar. Ulun Dwagung Istri. Adi, adi, adi cara pungkung nyaman, pungkung kaki. Tuh, kan ada seger pusing. Wadian karya ramya parikana. Nika mriki Ratu, Dwagung Istri pang sida wicén. Wénten di dumun. Wane teko wane. Wane ni, wane ni, wane ni. Wah, wah. Wah, niki tiang menunas sama, wah. Niki sareng Dwagung Istri tiang nunas, wah. Wah, dini alih ubas, wah. Wah, yén wah asam lambung bau ubat. Apa? Pelapah nggih hangaté. Yén to, nggih. Ubat masang seduk to. Wah, ngalih ubat. Yén kalau wah. Nih, niki, niki to. Nggih. Niki. Bos. Oh, bos wah ya, bos wah. Dah. Pegawai laundry ini. Bagaimana cucian saya udah selesai, Pak? Yang gini, yang kilat 24 jam itu. Ini kok masih dijemur pakaian di sini? Pegawai laundry nih, Pak. Nunas sugra titiang. Aéng perwadan sira iring mangkin. Ngene, ngene. Ibi? Ya. Wantian riwus karengé ramya marikanang saba yata ana wong panca prapta inggih. Inggih sayuwakti wénten sareng sewelu. Panca menawa niki. Sareng lima sayuwakti pada tangkil. Wah, um kita sang wau prapta. Siapa pekita prapta ing kéné parek lawan sira wau? Nah, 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 nén, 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 malu. Nyén, nyén dadi jeroné. Ané bakal pada tangkil ring kadia, ring ajeng kadiangan Ida Betari sesuunan tiangé. Hari itu orang sing tugas laundry, san. Titiang wantah madu segara. Titiang nénten wénten tios madu segara. Rauh mriki nunas damar. Wénten tetujon titiangé, Ratu. Jagi nunas tamba.